Hoy armaremos un teclado Glorious totalmente personalizable. De base tenemos un GMMK Pro 75% con 82 teclas de color blanco. Los interruptores, unos Gateron Red de 120 unidades con una fuerza de actuación de 45 gramos, lo hace ideal para múltiples entradas rápidas en el calor de la batalla, siendo muy populares entre los jugadores. Como K-Cats, unos Glorious Aura White, que están hechos de PVT, un material conocido por su durabilidad y resistencia al desgaste. Y así quedó de precioso. Y recuerda, en HC Gaming puedes encontrar todas las piezas para personalizar tu propio teclado Glorious. Encuéntranos en Cier Plaza, tienda 1A114 y 1A136. Para mayor información, comunícate con uno de nuestros asesores al enlace del perfil.